2018-мӗш ҫултанпа Раҫҫей шайӗнчи чи лайӑх зоотехник-селекционерсене палӑртаҫҫӗ. Малтанах маттуррисем регион шайӗнче тупӑшаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе пӗлтӗр выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫлекенсем пӗрле пухӑнаймарӗҫ. Кӑҫал вара ӑстасем Шупашкар районӗнчи Тутаркассинче тӗл пулчӗҫ. Конкурс вӑрттӑнлӑхӗсемпе манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова паллаштарать. Чебамилк пӗрлешӳри ӗнесем иртенпех юрӑ-кӗвӗ итлесе кавлеҫҫӗ. Кунта зоотехник-селекционерсене хӗрӳ тупӑшу умӗн Шупашкар районӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗсем саламлаҫҫӗ. Яланхиллех ӑмӑртӑва Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн ялавӗсене ҫӗкленипе уҫрӗҫ. Ку тивӗҫе зоотехниксен республикӑри пӗрремӗш конкурсӗнче мала тухнӑ Муркаш районӗнчи Мария Иминовӑпа тата машинӑпа сӗт сӑвакансен 38-мӗш ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтернӗ Тӑвай районӗнчи Наталья Ярастовӑна шанса пачӗҫ. 18-мӗш ҫулта пирӗн пӗрремӗш конкурс пулчӗ зоотехник-селекционерсен. Питӗ йывӑрах туйӑнмарӗ, конечно, но хатӗрленсессӗн, тӑрӑшсассӑн хамӑр йывӑр пек туйӑнмасть, хамӑрӑн тӑрӑшмалла, хатӗрленмелле. Ҫӗнӗлӗхсем, вӗреннӗ вӑхӑтра ҫӗнӗлӗхсене туйса илетӗн. Ну, ун чухне эпир понятировка ҫулталӑкра мӗн ӗҫленине туса кӑларӑн та, понятировка ҫулталӑкра ӗҫленине сехет хушшинче туса кӑлартӑмӑр ӗнтӗ. Вот ҫавӑ йывӑртарах пулчӗ. Чи лайӑххисем пуҫтарӑннӑ. Ӑратлӑ выльӑхпа ӗҫлекен хуҫалӑхсем пирӗн республикӑра паянхи кун 17. Мана каланӑ тӑрӑх, кунта пурте хутшӑнатӑр эсӗр паян. Сире пула, сирӗн пек предприятисене пула, эсӗр тӑрӑшса ӗҫленине пула туллин республикӑра сӗт калӑпӑшӗ ӳссе пырать кашни ҫул. Ӗне пуҫӗ те ӳссе пырать ял хуҫалӑх предприятисенче, фермер хуҫалӑхӗсенче ӳссе пырать, ял хушшинче чакать пулсан та. Ку ӗнтӗ вӑл ытларах ӗнтӗ ӗнен тухӑҫӗ ӳснипе, продуктивность тепӗр ӳснипе нумайрах сӗт суса илнӗ пулсан, суса илнипе 5 ҫул каялла суса илеттӗмӗрччӗ 5000 ҫурӑ пӗр ӗнерен. Кӑҫал 6000 ҫурӑ 2020 ҫулта. Ӑратлӑ выльӑхпа ӗҫлекен хуҫалӑхсенчен те 8-9 пин суса илекенсем те пур. Чӑн та, сӗт, аш-какай кӑтартӑвӗ ӳсесси зоотехник-селекционерсенчен нумай килет. Вӗсен куҫпа пӑхсах ун умӗнче мӗнле выльӑх тӑнине палӑртмалла. Чирлӗ е ӑратсӑррисене сӗт параканнисенчен уйӑрмалла. Куллен тумалли ӗҫсене конкурсра та кӑтартса пачӗҫ вӗсем. Корова на вид очень красивая, но есть один недостаток. Задние соски чуть-чуть коротковатые, еще и сближенные. А в общем, корова очень хорошая, молочная. Выльӑхӑн пуҫӗ пулмалла ҫӑмӑл, мӑйӗ вӑрӑм, ун тӗкӗ пулмалла кӗске, ребройӗсем пулмалла сарлака, лаптак и хушшисем пулмалла виҫӗ пурья кӗмелӗх. Ҫакна паян пирӗн селекционерсем хӑйсен ӗҫӗнче кӑтартса параҫҫӗ. Вӗсем ӗнене оценить тӑваҫҫӗ куҫпа, 100 балпа. Унта кӗрет выльӑхӑн кӗлеткийӗ, урийӗ, ҫиллийӗ. Ҫаксем веҫех стандарта лармалла. Ҫакна вӗсем хӑйсем ӗҫӗнче каждый кун пӑхса тухса начаррисене хӑвараҫҫӗ, браклаҫҫӗ, лайӑххисене малалла аталанма хӑвараҫҫӗ. Ӗне ҫилли вӑрӑм пулмалла, хыҫалалла карӑнса тӑмалла, ун ҫинче юн тымарӗсем курӑнмалла. Ҫакӑн пеккисем нумай сӗт антараҫҫӗ иккен. Паллах, ӑратлӑ выльӑхсемпе ӗҫленӗ чухне кирлӗ хутсене те хатӗрлеме пӗлмелле. Конкурса хутшӑнакансем пурте тенӗ пекех ҫак тупӑшусем кирлине, малаллахи ӗҫре пулӑшнине палӑртаҫҫӗ. Эп ку конкурса иккӗмӗш раз хутшӑнатӑп. Пӗрремӗш конкурс вӑл пирӗн хамӑр колхозра пулнӑччӗ 18-мӗш ҫулта. Халь опыта пӑртак ӳстерес тесе тата ӑнланас тесе ку конкурса хутшӑнса пӑхас терӗм хама тӗрӗслеме. Конкурсра иккӗмӗш раз хутшӑнап. Конкурсан тепӗр хамӑрӑн мӗскер хамӑр навыксене ӗнтӗ кӑтартма тесе килтӗмӗр. Мӗн пӗлнине. И тата ҫакӑнтан тата пысӑкрах пӗлӳсем илсе каясшӑн. Конкурс условийӗсемпе пӑхсассӑн ӗнтӗ 18-мӗш ҫулхинчен хальхи условисем йывӑртарах. Совсем разница нумай. Ну ӗнтӗ, мӗнле каламалла, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме тӑрӑшатпӑр-ха ӗнтӗ. Тупӑшу 2 куна пырать. Республика шайӗнче ҫӗнтерекенсем вара ҫӗртме уйӑхӗн 7-11-мӗшӗсенче Тутарстанра республика чысне хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Отиков.